Lai pandai bahaso Arab kan? Falamma ja'ahum tu nah. Falamma ruzikun. Eh, lah sadang baiko ari ya. Linjo tibo urang panah di kakarajoan urang tu. Lalu aja baru. Assalamualaikum. Hai, Kak Gunjang je ketua. Talambek. Apa, apa? Oh, dek lah siang, bumbu siapa ya, Pak? Apa bumbu siapa je, Palan? Lai ka batarimo jo. Di Palan. Lai ka batarimo jo kami baradok. Oh, ditarimo jo lah ka baradok. Ya. Siapa, eh? Ha, kira. Ya. Kuniang Palan ya, luncang. Iyo, gapa maleh. Ah, iyo, bagus. Yo. Ih, masak. Ah, masak ka samo manih. Kui siliah, iyo lah, Mak, eh, manih. Bismillah. Iyo, gak pamaleh anggota Pak Jorong, ya? Pamaleh, pamaleh. Tangah hari tibo. Inyo dak. Ih, tasakek di bawah iko, Pak. Tasakek? Jalan macet, yo. Jalan macet. Runtuah-runtuah. Runtuah-runtuah, eh. Iyo. Di dek runtuah-runtuah jalan, jadi siang sajo tu. Iyo, iyo. Jago. Eh. Itu bakiak-bakiak Honda di bawah itu, nah. Bakiak-bakiak Honda. Aduh. Panah hari ka karajo. Babiak buah. Tapi dak betul lah, Pak Jorong. Nak lancar jalan awak, iyo, langsung masuaklah proposal jalan awak tu. Nah, itu dimasuakan proposal jalan awak. Yo, dek lah cik tu bana lah sarik ya awak, ah, lalu. Lah, kan tamputan jalan ya. Yo. Yo. Lah nanyo-nanyo ka Balonda. Yo. Yo. Iyo. Ko anggota awak kan lai banyak. Mano tu anggota awak tangah ko, Pak Jorong? Eh, anggota awak tu lah ado nan di sini nyo ka pamaleh nyo nyuruah tangah nan karajo, eh. Pangacok lah tibo, Pak Jorong. Hah? Pangacok. Pangacok lah itu, ah. Ado roti, ha, ko roti, ha. Akan pangacok lo. Nan ka roti, ha, ko roti, ha. Ha. Makan pangacok lah, lu. Lah, urang makan buah lah ko, Pak Jorong. Ha. Imbau lah kawan makan buah. Oi, kawan, makan buah palan. Lai pandai bahaso Arab kan? Falamma ja'ahum tu nah. Falamma ruzikun. Itu ada skill, Pak Jorong. Iyo. Makan palan. Iyo, manih palan. Iyo. Jadi, lai katuju lo palan, Pak Jorong? Lah caro iko mano kak kato urang sangah ya. Maleh jo laki karajo cak nah. Lah caro iko dek karajo, ah. Iyo. Ah, maleh jo kato nah. Eh, cubo Pak Jorong. Hanyo pupu, ah. Eh, iyolah, siap Pak Jorong. Bagus, banyak tunjuk, bagus. Eh, iko babayo pado bangku Pak Jorong ko. Aja di sana ya. Jalan lah. Aja nah. Ha? Ha? Ndak kato turun Pak Jorong manokak lah. Awak ni mati palan ko lo. Yo mani palan. Coi, ko yo segeh Pak Jorong. Yo, yo segeh iko, ah. Baa kok dak jo masin se Pak Jorong? Iko dak, dekat teman tanggi jalan ni. Pi Pak Jorong ado masin kelompok awak ado. Ado. Tari. Baja. Yo, masin baja ado. Encak itu bao. Bu, pado manokak-nokak ciko jo, ah. Kok banyak paling dijua, Bu, jadi besi dibalian ka simin, di pancor jalan. Eh, kok cak ado munsang apa? Iyo, dia munsang. Munsang ni kan. Rusak gigi apa? Kan rusak gigi apa, ha? Ha, gigi ini iyalah tak habis-habis, kamu, ha? Ha.